Hola, muy buenas a todos, chavales. Suscriptores, bienvenidos un día más a un pack opening de 5 sobres más. Aquí vamos a coger los alteados porque siempre los cogía, yo que sé, así o así. Así que vamos a coger los alteados, por ejemplo, este mismo. Este mismo. Este mismo. Este. ¿Cuánto llevo? 4 y el último. Este. Vamos a ver qué toca. Mi hermano va a empezar abriendo los sobres. Espero que haya suerte. Vamos a abrirlo. Otro cupón. Otro super golazo. Arda Turán. A ver si es fichaje, no. Del Barcelona. Rami del Sevilla. Oblak del Atlético de Madrid. Branges del Sporting. Cabral del Celta y a Manu Trigueros del Villarreal. Vamos con otro sobre. A ver, voy a dejarlo por ahí. No hay fichajes, ¿no? Ok, no hay fichajes. Vamos. A ver. Guerrero del Alcorcón. No, del Leganés, perdón que me he equivocado. Iñaki William del Atlético Bilbao. Moya del Atlético Madrid. Juan Muñoz del Sevilla. Radoja del Celta y Mascherano del Fútbol Club Barcelona. Vamos con el tercer sobre. Super golazo. Tenemos a Mathieu del Fútbol Club Barcelona, a Tremolinas del Sevilla, a Inui del Eibar, a Canela del Sporting, doble escudo, Valladolid y Real Zaragoza de segunda división y a Parejo del Valencia. Vamos con el último sobre que voy a abrir yo. Aquí hay otro super cupón. Super golazo, perdón. A ver. No hay fichajes, ok. Super golazo, lo dejamos por ahí. Enzo Pérez del Valencia de Argentina. Barbosa de Argentina otra vez. Ya tenemos dos argentinos. J. Peleteiro de La Coruña, de Eibar. Borges del Deportivo. Otra Serie Oro del Villarreal. soldado bastante chula. Mola cuando. Bastante chula con su firma. Y Arujo de Las Palmas. Vamos con el último sobre. Super golazo. Hugo Mayo del Celta, a Folquir del Granada, Javi Varas del Unión de Las Palmas, un escudito del Málaga, bastante guapo, Gabriel del Leganés y Alberto Martín del Leganés. Ok, chavales. Espero que os haya gustado. Si es así, darle like, apoyarlo con un gran suscripción y comentad. Y nos vemos hasta otra. Adiós.